troksi ningkan hini pen esek dipu pastorate injir marlia mai mesen pen ke pajut. Sarsing Anglong upon ASDC a song pen deng pon tunangji ASDC kopili CC. Lakhijan along ingdeng troxike brahini SABF ningkan esek amai mesen pen kepachun. Karbi Anglong live channel along arnivang birta nangkevan pia hut nangkelang dun lapen angkar judun ke wipina rado ana phansitami nilisami juli be pia hen pen kardom mang pajerelo kardom pini nangkevan pia birta angton pen arjuik tha. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod angkang kedo Dipu pastorate injir marlia mai hin pen chepatir piponsi kedam tang thang thang ni phai troxy bhomta arni pen rongchingria long kedo Presbyterian mondoli along ni thoma pharman ingdeng kre troxy ningkan hini pen esek amai paman pon bangso amai esek DPIA amai phi sang pi hira rong pi ka ri pon amai along kaddo kawe mon kep a injir marli tum chetong dun si mai pi alon pi pon lo jai me ka teng pen ke bangji suri hinira inkoira phopen inkoira troxy an DPIA hin pen ke claim ke dam ja phan chingwai chingsai pado ponlo bangso phi ke bangji suri hinira inkoira phopen inkoira troxy an kan anaphan DPIA ke ja pon ja tuma phan ingwai ponlo kangwai pona teng pen mai phi mate chairperson aphan sangpi serdihun tisopi vice chairperson aphan sangpi mirlin teronpi chunbang pi aphan sangpi lalchan himi rap chunbang pi aphan sangpi sika katharpi dihin rimbang aphan nur Sailovi Sailo lapen finance secretary aphan anati sopia tuma phan ingwai pon rentilo puthot kesang arni mate ki jut siarni ahin pen kewanga monduli tin atum lun lam ka chepa setami padupon la lam roi aku ma shepi ason angkur karsi pen arisum mai pi ka paman pon ni thom angbong dowan athak me karber nang jipu levi angdeng pi throk angdeng so krini pen kre ke thom an en ponsi longri pastor lalkhan moy hin pen jumisen pen athipialam than par jupon tum amha la kibi thekte la ke thi atta ke thi de pi sining hem ren ve ke le atta lo la si kon folder pen apar la Calvary powder ke hasil keding lapen non anarlo 12:30 ke second bell lo baji first bell baji isi anarlo pangchen lo ana malam ke than ka tung te alam pen li ning arlo long do olom se kame apor ke thi hek seta no na ka hut nalingama tha ke ilitum ser alam ke sarmon ke ajir ke ding pe napar la atethi muchot ke me parji uge tum ser alam lo news report Karbi Anglong live ASDC Central Committee tum cherai sarpen sersing Anglong aphan arpu pasun tuklo la soputhak ASDC Kopili Constituency Committee tum ningkang samse kajepak langpon kedam tang arni ASDC Central Committee mai phu Sona Singh terang lapena barem em Singh not kro atum ASDC asai hemalong herangkya mai ingnisi ASDC Central Committee member Ser Singh Anglong aphan song aron karkan pupena jok chedon sarpen arpu pasun pon tuklo pasi herangkya thengnu lamthe paklangpon lo la soputhak ASDC Kopili Constituency Committee tumtame thang ni phainer cap arni herangkya mai ingnisi ningkang samsi chepaklangpon Ferangkia thengnu lamthe ke jai ke ASDC Central Committee tum NGO APHLC songpen alliance bang ghonta dikeplaner cap angbong chi withdraw nangji lapen sarsing Anglong aphan puthot kaya teng arpu chipi thu the pulo tangte ASDC number troxy Kopili constituency arlo ke doan ASDC song atum anke arpu che than the sita ASDC pen jaimek mate programs ke do an claim dun thek thelo pusi
tongsekot pen ASDC Kopili Constituency Committee hin pen methang asai hemalong pherang kya mai pen therpon to pini dak karang ke dak ka han hang nang ko bangke dadak pini nilitum Kopili homosti long nili presiden iglo lasi central committee pen sarsing leng phan alang litum expel da bangke nilitum lingdug lo lasi claim ro amunit hanjong si expel long ba party amunit tumjong pen si pini ji chiflung rong expel long pulote party ko ansing lele ma lake ningdug lam lage lasi central committee tum non ka plan thu bangke BJP sarkar long si kai ta compromise sa song si do bom amar lasi lake BJP tum etem alam si do koklo sarsing leng phan alang li han expel pe bangke lasi jokson be alang li personal gal expel pi no ba central committee pe no pino pe bangala ke nilitum homosti a president pen si ba homosti si pen ke nilitum ke lake kom den ba ning duglo lage lasi alang litum 48 ward artani ghonta an pilan nilitum laso amrit phan review bithudia nai la pera ko cities Hamran district president bang padu thot nai pa ma sin ni chuniri lo phelang pi pen mohon teron Karbi Anglong live kang hon pen ahogalam kaning jipu efficient angding pipli angding secret rock along pen athepi riponsi saphapani area baptist fellowship mate thihek pen ASBF atum chapatir piponsi peneng aparman lakhijan baptist church along pathik ponsi Troxy Prahinia Pong, Ninkan Esekamai Pi, Tangtang Pai, Troxy Pen Sir Cap An, Ni Thoma Parman, Paman Pon. Kitching Arni Kang Sam Porpai Hinia Por, Adim Kepalila Pen, Men Kachatapa do Ponsi, Arni Kang Sam Porpai Por, SABF Amaipu Reverend Dr. Aron Teron Pen, Kardom Ahem Pendel Ing Puponsi, Kang Hong, Girja, Paman Pon. SABF Dunmai Pu, Tenison Tiso Pen Mai, Japahem Puponsi, Kenang Sot Alam Hai Hui, Tunbang William. Narpensi apor en ponlo project luna por paklang so lapen khatkhati baptist church atum pensi parju ponlo lapen lunchito hajang langso baptist church atum pensi parju ponlo lapen arna malam speaker reverend dr aron teron pensi thanpon Adun thu arni adaba kardom SABF mission secretary Roland Tisopensi ardom ponlo lapen porphai sir kepen SABF WD lapen SABF YD delegates amai paduponlo lapen sai kulat along Dr. Lipson Rongpi pensi ke thanapor en ponlo arni kangsam karcho SABYF agirja Bida Singh Timung pen kachephem phupona mayalong Devinson Terang pensi kenang sot alan paklang ponlo Project Luna Porahut Mili Langso Pen Upper Deupani Mondolia Tumpensi Parju Ponlo Lapen Luncheto Bethany Baptist Church Tumpensi Parju Ponlo Lapen Arnamalam Dr. Lipson Rongpi Pen Thanpon Aduntu Porphai Isira Minute Thomkep Apor Pen Anarlo Karchua Girja Long SABF Amai Food Reverend Dr. Aron Teron Pen Kachepehem Phupona Mayalong Chunbang William Sinar Pen Sot Alam An Pachini Ponlo Project Luna Porahut CITM Dimapur Lapen Chungajan Baptist Church Atumpensi Parju Ponlo Lapen Luncheto along Langsomepi Baptist Church Atumpensi Parju Ponlo Arnamalam Abarim KABC Chunbang Davidson Ingti Pensi Arnamalam Than Ponsi Missen Pen Pachun Ponlo Bokajan Pen Ananterang Karbi Anglong live Lakha Kep Hawar Gehat MSC constituency ka parlopon Dhojukha Borbi Pathua Klamalong Thangthani Pioneer Keparni Porphai Kri Simalong Pen CM Public Interaction Program Amai Padopon Karbi Anglong Autonomous Council Atum Pen Patir Piponsi CM Public Interaction Program Amai Lakha Kep Hawar Gehat MSC constituency alongta Padopon Tanglo CM Public Interaction Program amayalong Rat atumpen Kaching Thurpon tang lapen Kaching Thurpon ang jilang asaya modo anta eson pen eson jethan chimun paduponlo Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen kai ke amat sedame ingkoi ratrok MSC constituency longta kelangpon pachingbarpon khri verajok Lakha Kep Hawar Kehat MSC constituency aphanta ke claim ponji asaya modo anta klar dakpen Radat Hengno CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Than Pachini Pon
Bangso Amaya Long Alohia Man Pen Kachetong Dun Lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Vida Singh Ingleng MLA Dor Singh Ronghang MLA Rup Singh Teron EMs MSs Council Secretary Lapen Officers Atum Do An Chetong Dun Si Mesen Pen Public Interaction Program Amai Pachun Ponlo Bianglongor Sarijon Bidhayak ase Sarijonor Bipul Bhotot Raije amak Ashirwad dise Hanghot ইয়াত এটা সিট আছে সেই হাংহত সিটত যোৱাবাৰ নৰিছৰ ভিতৰ হাইয়েষ্ট ভোট পাৰ্চেন্টেজ পাইছে এইবাৰো 1,50,000 ভোট পাইছে গতিকে ৰাইজৰ ওচৰত আমি লৈ গৈছো যে যিমানখিনি কনসিলত অফিচাৰ্ছ আছে প্ৰিন্সিপাল সেক্ৰেটাৰী ডেপুটি কমিশনাৰ এসপি যিমানখিনি অফিচাৰ্ছ বিলাক লৈ আহি ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ইয়াত ৰাইজৰ ওচৰত আহিছোঁ আৰু গোটেইখিনি মেমৰ নাম আছে তেওঁলোকৰ এটা সমষ্টিত বুকলেট বনাব এই বুকলেটত যিমানখিনি আছে তেওঁলোকৰ মেমৰ নাম দিছে এইবিলাকৰ আমি ডিস্ট্ৰিক্ট প্লেনিং বোৰ্ডত মিটিং বহিম তাতে আমি আকৌ সেইটো আমি জানিব স্যাৰ আজি আপুনি কৈছে যে স্পেচিয়েল ডেট অনুযায়ী আমাৰ কাউন্সিলৰটো প্ৰচেছ হৈ আছে কাৰ্বি আংলঙৰ স্পেচিয়েল ডেটত প্ৰায় 800 মান ভেকেন্সি আছে হাই সেকেন্ডাৰী হাই স্কুল এমই স্কুল আৰু লগতে এলপি স্কুল সব মিলি প্ৰায় 800 মান প্লাস এটা ভেকেন্সি আছে এইটো আমি সোনকালে এডভাৰটাইজমেন্ট দিম বাই ইলেকশন কেতিয়া হ'ব আৰু বাই ইলেকশন আৰু এতিয়া আমি গভৰ্ণৰ তাত পঠালো গভৰ্ণৰ অনুমোদন দিলেহে এইটো বাই ইলেকশন Habar ki Hatpen Harsing Rongpi Karbi Anglong Live Tok biching rumamai mate TCA atum penche patir biponsi dipu rong sopialong kepang nipon sirvomo akumlin along piniada porphai sirke malom sirvomo phan chikimo padupon aning kanwang ka chikimo ponasontak taxi peninglet hot tame ing samjin pen ing deng trok apong tok biching rumamai atum pen phu sirvomo phan chardom chadi ponsi chikimo padupon lo Adabapor tok biching rumamaya mai phu lunsi tok bilapen kongchun bang jona sing tok bia tumpen phu sirvomo alamu than ponsi chikimo ponlo Peninga bangke tok biching rumamaya hinpen centralia bangke mai je phapon pedetlo setame tok biching rumamaya aro ari matum amethang adim arong alongsi chikimo padupon lo bosi TCA kongchun bang jona sing tok bipen nang pachini don aning kanwang ta phu sirvomo phan tok bi mate sir aropen Chikimo pon berpupu kacheparaya teng pensi peninglet hot seta milur lapen mir hai hui pen chardom chardi ponsi chikimo ponlo Pini sirvo mua phan ka chikimo mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ka choru setami padupon athema phu sirvo mua kumlin ke KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pensi di phu rong sopialong nang pangni nang selam pilo lasi tok biching roma mai pen suri surya kardom pajir ponlo puta kongchun bang jona sing tok bi pen lamthi chepaklang pon Lapuana tok biching roma mai pen mesen la pen ke thir thep adim Karbi Anglong Autonomous Council pen adimaklong nangsik pitha mate nangsik piason te mesenji puta tok biching roma mai pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuningri paduponlo Deng thok ang deng ke deng kon ibi phu sirvo phan narcho pon ang deng nasi ya hok te malitu jinthong aso barong hang so betai litu misimelo nasi tini itu hako ini kusir itu ke soceng rong hang rong bong si do siku ate sar duna thana kang ateng ke News report Karbi Anglong Live Pini prime time birta ke laponsi kang tonik lo